umuntu ateye ubwoba wakorewe amabi afatiye ku gitsina bigatuma heba kwitwara ahanishwa umunyoro w'imyaka 10 n'amande sobo ngo ikiba imyaka 10 umucamanza aragira ukuntu afasha ashobora guha 8 mugabo arashobora gushikana 10 n'amande ari hagati y'50 n'ijana. Aya namwe mu majambo y'inyigisho zatanzwe n'umushingwamanza Claude Ndayavugwa mu gihe abakenyezi b'imboneza bo mu ntara ya Cibitoke bariko bahabwa inyigisho ku bijanye no kumenya amategeko abagenga. Mana yanje narababwiye yuko ncumva ko turose ibice bikeya 30 kwijana ntumvise menga mbaye ikindi kintu menga yeno kwihagarara ku kuntu menga no kwitirira byinshi. Bamwe mu bakurikiye izo nyigisho yaba abakenyezi canke abashinga ntahe barashima kuko ngo izo nyigisho zigiye kubagirira akamaro. Banta Liliane Icishatse nkaba ndumuremesha kiyago akundava yego twakoye ikintu kinini cyane ko gushika ubu twamaze kubona ukuntu dushobora kuba twofasha umukenyezi mugenzi wacu yahohotewe. Ni nka gute mu by'umwabona? Bon dufate nk'umukenyezi ya gize ikibazo agakubitwa twebwe turashobora kumwegera tukamwereka aho ashobora kwitwa. Ubwa mbere turashobora kumanza we yaje aratwitura muri ba bantu batogwa zamboneza bamaze kuza kutwitura ko turagerageza kubumviriza mu nyuma tugahanura aho tugeza twebwe tumaze kubona ko bidakunda tukamurungika muri sentare. Amategeko agenga ingo n'imiryango turabye amategeko agenga ingo n'imiryango hariho nk'itegeko batwetse bifasha umukenyezi kugira agaciro. Yego iryo ryarankoze ko cyane. Ugiye kubishira mu ngiro gute? Ndoshira mu ngiro kuko umukenyezi mugenzi wanje sinzokwemera ko ahohoterwa ndabibona nanje ndomufasha kugira ngo ako gaciro kiwe ashobore gukomera. Iri shira hamwe n'ukuri twarabyishimiye kuba iri shira hamwe ryaragerageje ryaratubaye hafi kuko mu bintu byinshi twavugana nabo twabasaba barabidukoreye usumba ayandi nko mu mashirahamwe turi kumwe hari nk'ishamwe turimo ryo muri dushire hamwe hari ibyo twavugana dushobora badukorera ariko ntibabidukorera ariko iri twaragerageje kubasaba ibyo tubona bikenewe kandi barabidukoreye barabidufashije. Jewe nitwa Gacururiza Salomo nkabandi muri batanu batowe kuri uyu mutumba wa Ndava Village. Izi nyigisho zabereye ni kuvuga irishira hamwe y'abakenyezi turarishimira cyane kuko byarafashije. Kera mu myaka yahera hariho ihohoterwa rifatiye ku gitsina ashare cyane abakenyezi barabangamirwa mugabo aho irishira hamwe ritanguye gukorera kuri imitumba y'iwacu byaragabanutse ku rwego rwo hejuru. Ubu ni gake n'amaraporo make mbere nta nayo dukunze kuronka y'abantu bafashwe ku ngufu cyangwa bahohotewe bivanye n'uko izi nyigisho aba baremesha kiyago bacu birishira hamwe barageraho twebwe abatware tudashika bakadufasha kwigisha natwe twabifasha no mu nama kuzo turacishamo bimwe muri izi nyigisho batanze. Ni kuvuga amategeko ahari nuko akoreshwa w'icaha agahana nuko ko twumvise aya mategeko harimo amategeko ahana abakorewe ibyaha nuko tuzoza tuca kubiri n'amategeko utuje mu byo kumvikana ahubwo twebwe tubishize imbere tukabona baciye impande tuzobereka ati mbo bandanya habo aya mategeko azokurikizwa twe tugiye gukurikiza amategeko. Kwishira hamwe wowe watubwiye ko bizanya karusho mbega wisabe kugira ngo ejo nje n'umutware uzogufasha ushaka cyo gufasha kugira ngo kuri tumweza bene n'uko. Ego irishira hamwe ikintu ndarisaba yarazanye karusho mugabo turasaba ko izi nyigisho zotsimbatazwa mbere bakazikuza ni kuvuga muri umunsi baba bihaye nk'abantu 5 ejo bagere ku bantu majana ntibagume gukora babonyene kugira n'abandi bashikiyirwa niba batumiye umupfasoni azanane n'umugabo wiwe kuko umupfasoni aganira n'umupfasoni
ivyo yakuye mu shirahamwe umugabo nawe akaganira n'uwundi mugabo ni kuva ko aho message irakwira hose bazi baratumira ibitsina byose umugabo nawe Kaneza Divine umuhinga mu kuraba imibereho y'abantu aravuga intumbero yatumye bakora runo ruganda mu ntara ya Cibitoke. Nitwa Kaneza Divine nkabasanzwe mu psychologue mu kigo agatutu k'umukenyezi mwishira hamwe urunani rw'abakenyezi biyemeje guharanira imibereho myiza n'iterambere. Intumbero y'uno ruganda no kugira ngo duhe inyigisho zikwiriye abasanzwe bari mu mugwi dusanzwe twarashizeho umugwi ujejwe guhana no gushobora gukinga amabi akorerwa abakenyezi ku mitumba. Rero intumbero ya runo ruganda no kugira ngo tubahe ubumenyi ku bijanye n'itegeko rigenga ingo n'imiryango no ku bijanye na rya tegeko rishasha rijejwe gukinga no guhana amabi akorerwa abakenyezi kugira ngo biborohere mu kazi kabo ka misi yose ko gukingira abakenyezi babikore bazi ico amategeko abivugako. Ico twari tubona cari kibuze nuko wasanga iyo bariko barafasha abakenyezi ariko batazi neza ico ayo mabi yakorewe igihano bijanye icari ico ugasanga bariko barajuragirika cyangwa ukacusanga ntibazi niyo bitura ugasanga umukenyezi yakorewe amabi ku mutumba ariko ntibamenye iyo bitura. Rero kwari kugira ngo bashobore kumenya neza bamenye igihano cose gishobora kuba kijanye no guhohotera umukenyezi hama bongere bamenye niyo bakwiye kwitura kugira ngo batunganirizwe. Ico tubasaba nkuko bari basanzwe bari ku kivi yuko bagenda kubandanya bakinga bongera iyo hariho uwakoze amabi ahohotera umukenyezi ko bamushengeza bakamutwara imbere y'ubutungane kugira ngo ubutungane bumwihanire hanyuma kubisigaye bagashobora gufata mu mugongo wonye aba yakorewe amabi bikenewe ko bamutwara kwa muganga bakamutwara kwa muganga hama bakabandanya n'imbere y'ubutungane. Ego twama twabaronse imisi yose aho dusanzwe dukorera twama tubaronka imisi yose ku buryo usanga turonka benshi gose ahubwo kuko abakorerwa abakenyezi ari menshi cyane kandi abanyene basanzwe bari muri uwo mugwi nabo nyene mu gikorwa basanzwe bakora dusanzwe twarabigishije ingene bashobora kumviriza uba yakorewe ayo mabi kugira ngo bamuremurure hanyuma mu nyuma bakaca bamutwara kwa muganga hanyuma mu nyuma bakamutwara no mu butungane.